Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, de lapar de nou frer Arshad Ouzir. E kan zakat stok pou biznes aplikab lor enn dimoun, apartir ki evaliasion bizin tir zakat lor stok? Si enn dimoun pena larzan, me li ena anviron 30 000 roupi som de prodwi, eski li bizin tir zakat lor la? Alor, kan zakat stok pou biznes aplikab lor enn dimoun? Zakat stok, ki nou apel li an lang arab urud tijara, se kan enn dimoun li ena item a vann. Par exanp, li fer komers sosir. Savedir, dan so stor, ena 2000 per sosir. Savedir, la, li ena zakat lor bann item, sa bann sosir la. Me si enn biznesmenn, li vann sosir, me la, dan sa bann linterval la, pena enn per osi, pena dan so stor. Savedir, pena item, pena zakat lor item de komers. Lerla zakat la, li pou retourn lor so larzan kas, lor so bann lezot sours de larzan, de rises. E apartir ki evaliasion ki bizin tir zakat stok? Zakat stok pou tire, nou bizin fer linvanter. Linvanter, normalman, kan nou pe koz stok, savedir nou pe koz konsernan enn biznesmenn ki ena enn biznes. Alor la, konsernan zakat stok, se ke nou bizin azout stok la so valer, nou fer enn linvanter, nou fer enn konsta, komie li vo sa stok la. Dizon sa stok la, li vo 1 milion. Lerla, azout sa 1 milion la avek larzan likid e bann lezot rises ki sa biznesmenn la ena, lasours de so biznes. Par exanp, li ena enn kapital, li ti koumans enn kapital de 500 000. Azordi, li ena stok 1 milion, li ena cash in hand 100 000, e li ena, sipa 1 milion dan labank. Tousala, se lasours de sa kapital la. Li ti koumans avek 500 000, azordi, li ena 1 milion an form de item, de sosir. Li ena, dizon, 1 milion dan labank, fer 2 milion, plis cash in hand, 100 000. Savedir sa 2,1 milion la, konpletman, lerla li tir 2,5 poursan. Lerla li tir 2,5 poursan. E si enn dimoun, li pena, li ena anviron 30 000 roupi prodwi, me li pena larzan, kouma li tir zakat? Dan sa ka la, si li dan sa ka la, li tir zakat lor item ki li ena. Par exanp, li ena 30 000 roupi sosir, li pena cash in hand, li pena nanye exsepte sa sosir la. Alor, donk, dan so lintere, li tir 2,5 poursan valer de sa 30 000 roupi la. Meyer koumsa, savedir li tir 2,5 poursan, dizon si 2,5 poursan, li pe fer apepre 1000 roupi, par exanp. Alor, donk, li tir enn sosir, enn valer 1000 roupi, li donn zakat enn dimoun ki merite. Kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh. Eski imam kapav get dan Koran e diriz Tarawih? Eski musalli kapav swiv dan Koran diran Tarawih? Konsernan imam, lideal, se ke nou swazir enn imam ki hafiz konplet, ki li kapav lir normalman san fot, san get dan Koran. Se sa ki le prinsip. Me parfwa arive, si enn dimoun pena, li konn lir, me selman, li konn sertenn soura, me sertenn soura li pa kone. Oubien, pena personn hafiz, ena zis li, ki li konn sertenn soura par ker, sertenn li pa kone. Oubien pena personn ki konn lir Koran korekteman. Zot tajwid pa bon, me selman li pa hafiz. Dan sa ka la, wi, pena okenn problem. Si imam trap enn mushaf dan so lame, li lir Koran ladan e li lead salat. Me si ena enn dimoun ki pli kone ki li, oubien hafiz, li kapav lir, fodre pa enn dimoun li persiste pou al delavan, kot li pa konn lir Koran par ker, li pou pran Koran dan so lame, akoz limem propriyeter masjid, akoz limem dirizan masjid, akoz limem sponsor, la, alor bizin les li fer imam. Non, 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 pa fer koumsa. Savedir priorite, se ki ena hifzul Koran avek li. Si enn dimoun, li enn hafiz Koran, e enn lot dimoun, li pa hafiz Koran, me selman li anvi fer Tarawih, li lir dan Koran, nou dir non, donn priorite sa hafiz Koran la pou lir. Par rapor a musalli, personelman, mo dir non, enn musalli bizin pa ekout, pa pran mushaf dan so lame. Ki itilite ki enn musalli trap mushaf dan so lame? Enn musalli, li swiv, parey kouma li swiv dan salat jamaat, an faraz. Li bes so regar kot so fron pou touse, e li swiv, li konsantre, li ekoute. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "وإذا قرئ القرآن، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له." Ekoute, "وأنصتوا", e gard silans. Alor sa se musalli. Sof enn musalli ki pe swiv imam deryer. Enn musalli ki pe swiv imam alaryer, tansion imam fer fot, parski li, li pa hafiz, alor pou li kapav koriz imam. Sa wi, pena okenn problem. Enn, de, trwa, si inn met zot, zot responsabilite sa, ena trwa dimoun par deryer ki pe swiv imam depi mushaf, pou ki si imam fer erer, zot kapav donn li lukma, kouma nou dir. Wi, sa, dan sa ka la, wi. Me sak musalli trap enn mushaf, zot tourn, tourn paz pou nanye, san okenn itilite, sa, pa enn kiksoz fer sa. Kestion swivan. E dayer, prev lor la, ki gagn drwa, e sa se enn kiksoz ki pena diverzans ant bann oulama, sof Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, li, li dir pa gagn drwa. Me leres bann oulama, zot dir gagn drwa trap mushaf lir, trap mushaf lir. E dayer, ena prev depi hadis Al-Bayhaqi, ki Aisha radiyallahu anha, li ti ena enn esklav ki ti apel Dhakwan. Alor, Dhakwan ti pe lead salat, vedir kot Aisha radiyallahu anha, e depi dan mushaf, li ti pe lir dan mushaf, e Aisha radiyallahu anha ti alaryer, ti pe swiv dan salat. Savedir ke sa se enn kiksoz ki ti existe. E Imam Zuhri, rahimahullahu ta'ala, donk enn dimoun ki finn viv dan lepok bann tabi'in, alor li, li dir ke khiyaruna, nou bann ki pli meyer ki nou, setadir bann sahaba, zot ti pe lir depi mushaf kan zot ti pe fer tarawi. Savedir zot pa ti hafiz. E ena boukou ladan pa ti hafiz. Savedir gagn drwa, me selman avek explikasion ki nou finn donn ou. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li permet pou bann madam fer tarawi lakaz, pou swiv dan tarawi la lor portab oubien TV? De la par de nou ser Elahi Bokas Nazrine. Enn madam gagn drwa fer tarawi lakaz individielman. Tarawi gagn drwa fer individielman alamezon, sirtou bann madam. Me selman, nou pa swiv, nou pa met televizion oubien computer, Makka, Madina, e nou swiv depi laba. Sa pa gagn drwa parski nou pa dan sa plas. Saf pa konekte. Alor donk, si enn madam, li anvi swiv, li anvi fer tarawi dan so lakaz, li kapav lir bann ti soura, e li fer so 8 rakat oubien 20 rakat oubien kantite rakat ki li anvi, swa ki li pran enn mushaf dan so lame, li lir, li fer tarawi. Me pa swiv depi computer oubien televizion. Sa pa gagn drwa sa. Kestion swivan. Salam aleykoum, ki bann kriter ki enn temwin ki sipoze pou get lalinn? Enn temwin ki so temwagnaz aksepte, se enn temwin ki nou apel li dan lang islamik, apel sa dan sharia al-adl. Li bizin enn dimoun adl. Enn dimoun adl, nou kapav tradir li par enn dimoun fiab. Enn dimoun ki fiab. Enn dimoun de konfians. E dapre Lislam, kriter enn dimoun de konfians, li bizin kelkin ki li pa koni ki li finn fer bann gran pese. Savedir li alabri de tou bann gran pese. Savedir li pa et koni kom enn zougader. Li pa et koni kom enn soular. Li pa et koni kom enn dimoun ki viv dan zina. Li pa et koni kom enn dimoun ki kas lalwa la, ki pa fer salat. Alor donk, kan enn dimoun, li enn dimoun, vedir de konfians, li enn dimoun fiab, lerla li aksepte, so temwagnaz akseptab. Ena bann oulama mem dir, si enn dimoun li raze, li pa fiab an Islam dapre sharia. Alor donk, si enn dimoun li raze, so temwagnaz normalman pa akseptab. Akoz sa ke souvan defwa nou gagn sa konfizion. Kan sertin bann dimoun al, mo pe koz dan lepok kot ti ena, ansam avek sa board la, Mufti Miran, Rafiq Miran, Allah fer raham lor li, donn li jannat. Alor donk, parfwa arive, bon, ti enn mufti, ti enn spesialis dan mazhab Hanafi. Alor donk, kan bann dimoun temwagn lalinn, li si ti form parti dan board la, alor, zot dir zot trouv lalinn, me selman, Juma Mosque pa'nn aksepte. Zot sorti, zot fer dezord, finn ena trik oubien finn ena, vedir konplo pou pa fer Eid tel zour, pou pa fer Ramadan tel zour. Non. Petet dan sa temwin ki finn vini la, li pa koumsi li pa fit atribi enn temwin. Alor so temwagnaz, mem ki li finn trouv lalinn, so temwagnaz tonbe. Alor donk, kan enn dimoun so labarb raze, li pena labarb, oubien li tay li bien kourt, so temwagnaz pa akseptab. Savedir enn dimoun ki so temwagnaz akseptab, se enn dimoun ki li pa koni ki li finn fer bann gran pese. An sekre, sa ant li avek Allah, me an piblik, li enn dimoun ki so repitasion, dapre Lislam, li bon. Deziem, se enn dimoun ki fer sink fwa salat e li ena labarb lor so vizaz, lerla so temwagnaz akseptab. Kestion swivan. Biensir, avek bann lezot kriter, eski li trouv lalinn vreman, kan li trouv lalinn, ki ler li trouv lalinn, et cetera. Kestion de la par de nou frer Mohammad S. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Masjid dan nou landrwa swiv mazhab Hanafi. kan tarawi fini, nou oblize fer witar an jamaat, fason Hanafi, asize lor deziem rakat e trwaziem rakat, fer takbir e fer dua kounout. Eski sa fason witar la osi korek sa? Biensir, sa fason witar la korek sa. Ena diverzans ant bann oulama kot pli meyer witar, kot sunna. Alor donk, ena diferan form de witar. Alor, pena okenn mal ki li pena nanye de problem ladan si enn dimoun li pe swiv kouma bann Hanafi fer. Okontrer, vedir, pena diverzans ant bann mazhab lor la. Setadir ke ena bann dimoun, ena bann mazhab dir, fer trwa ki resanble Maghrib, li valab, me selman li makrouh. Trwa rakat resanble masjid, li valab, me selman li makrouh. Tel ke Imam Shafi'i, Imam Malik, me selman zot tou dakor ke salat la li konte, salat la li konte. Savedir, pena okenn problem. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bihi." Finn met imam pou nou swiv li. Nou pa sipoze, "Fala takhtalifu alayh." Nou pa kontredir imam. Kan imam pe fer salat tarawi koumsa, ou swiv, pena okenn problem. E answit, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu finn montre nou, fodre pa nou fer dezord. Fodre pa nou vinn dezorder. Kan dan masjid nou kone ke laba, pou fer witar koumsa, mie vo nou pa al laba, si nou pou al fer dezord. Nou pa fer tarawi laba, nou fer tarawi enn lot plas. Me si nou pou fer tarawi dan sa bann masjid, nou pa fer afron, nou pa mank respe, pou ki apre salat tarawi, nou sorti, nou get dimoun dan figir, nou sorti, sove nou ale. Non. Imam Ahmad bin Hanbal, inn dir ki si enn dimoun, li pe fer salat tarawi e li pe fer witar deryer Imam Hanafi, alor donk si dan sa ka la, li fer li parey, pena okenn problem. Kestion swivan. Assalamu alaikum, enn kestion konsernan namaz witar. Ki pli meyer, fer namaz witar apre salat tarawi, oubien nou fer li dan ler tahajjud le matin? Alor, de lapar de nou ser Souhaila Olit. Alor, definitivman, meyer ler pou fer salat witar, se ler avan fajar. Vedir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ij'alu akhiru salatikum witra", fer zot dernie salat, fer witar. Alor, definitivman, meyer ler, se dernie ler. Me selman, dan tarawi, nou ena enn hadis kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si enn dimoun, li pe fer salat avek imam, alor si li fer salat e li terminn ansam avek imam, koumsi li finn gagn enn lanwit ibadat, koumsi li finn res eveye dan ibadat pandan enn lanwit. Setadir, se enn gran verti sa, se enn gran merit. Alor, kouma nou fer? Ena de fason ki nou kapav fer. Bann dimoun ki pe fer salat tarawi e zot pe fer witar, me selman zot anvi fer tahajjud. Ena de opsion. Ou fini fer witar avek imam, lerla, si ou anvi fer tahajjud, ou fer tahajjud. Lerla, ou pa fer witar ankor. La witrana fil layla. Alor donk, pena de witar dan enn lanwit. Hadis kler lor la. Alor donk, nou pa fer de witar. Kan nou fini fer witar avek imam, lerla, si nou anvi leve pandan lanwit, nou fer tahajjud, nou fer tahajjud, me selman nou pa fer witar. Sa, se enn opsion. Deziem opsion, me selman sa, dan sertin masjid, ou kapav pratik sa, si dimoun okouran de sa, oubien si imam inn explike, swa ke ou fer, kan imam pe fer witar, ou pa rant avek niyet witar. Ou fer salat deryer li avek niyet nafil. Niyet kat nafil. Niyet kat rakat nafil. Kan imam fini fer de rakat, oubien li fer trwa rakat, lerla, kan imam pe fer salam, ou pa fer salam, ou deboute, ou konplet sa katriem rakat la. Nafil. Lerla, ou kapav fer witar alafin. Kestion swivant. Assalamu alaikum, mo pe gagn konfizion lor kalkilasion zakat, alor mo pou donn ou lexanp e sif. Lane dernier, premie Ramadan, mo'nn tir zakat lor mo balans 1 milion. Lerla, pandan enn an, mo finn travay, mo'nn ramas ankor 1 milion. Sak mwa, inn ramas 83 000. Sa lane la, le premie Ramadan, ena 2 milion lor balans. Lor ki montan mo bizin tir zakat, vi ki souvan mo tande kas la bizin fer enn an? De lapar de nou ser Maria KX. Alor la, ena enn informasion ki tre krisial ou pa'nn dir. E tou le mwa la, mansiel, sa rant mansiel la, se kwa sa? Se komers? Si ou pe dir mwa, ou enn dimoun, ou enn komersan, lane pase ou ti tir zakat lor 1 milion. Lerla, la, apartir la, ou fer komers, tou le mwa ou ena enn rant de 83 000, oubien kelke mwins oubien plis. E sak mwa, vedir, ou komers pe rant, ena rant, li rantab tou le mwa, savedir ou gagn sa som la, ou remet li dan labank, ou remet li dan labank, et cetera. Alor donk, la, dan sa ka la, pena okenn dout ki ou bizin tir zakat la lor 2 milion. Parski komers so larzan, li enn sel larzan sa. Savedir, lasom ki ou'nn komanse, ou kapital inn komanse, e tou sa bann larzan ki ou gagne anplis sa, se le fri de sa kapital. Savedir, si ou dan komers, san dout ou bizin tir zakat lor sa 2 milion la. Mem si yer, zordi ou sipoze tir zakat, yer ou'nn gagn enn rant de 100 000. Fer 2.1 milion. Ou tir zakat lor 2.1 milion, malgre ki yer ki ou'nn gagn sa. Parski tou sa larzan la, enn sel larzan sa. Par kont, si ou pe dir ou pe gagn lapey, ou enn dimoun ki ou travay, accountant par exanp, ou gagn enn som de 83 000 par mwa. Alor, lane dernie, ou ti tir 1 milion, la, tou le mwa, ena enn rant de 83 000 oubien 100 000 ou 83 000 ou gard dan labank. Normalman, sa ki ou bizin fer, si ou pe anvi teknikman, vedir strikteman parlan, la, sa ki ou bizin fer, ou bizin ena enn timetable. Sak mwa so larzan, li ena enn rotasion de 12 mwa. Savedir, ou 1 milion la, ou pou toultan, ou pou tir li mem dat, premie Ramadan. Me sa bann lezot 83 000 roupi la, sak mwa, ou bizin, vedir, sak lane, li bizin fer so rotasion. Savedir, tan ki, savedir 83 000, 83 000. Savedir 2 mwa so larzan, ou bizin atann li fer rotasion 12 mwa. 12 mwa liner. Lerla ou tir zakat. Lerla sa lot 2 mwa la, li refer rotasion 12 mwa. Savedir koumsi, pou ariv enn moman, sak 2 mwa ou pou bizin tir zakat. Sak 2 mwa ou pou bizin tir zakat lor 83 000 plis 83 000. Fer 166 000, ou bizin tir zakat lor sak 2 mwa lor 166 000. Si le rant, li fix 83 000, 83 000, et cetera. Me sa, li tre teknik e li tre konplike. Sa ki mwa, mo ti pou dir ou mwa, tir ou zakat lor 2 milion. Alor donk, ou tir zakat lor 2 milion, li sifi, alhamdulillah. Lerla, sa ki ou fer, tou le mwa, tou le lane, ou tir zakat la lor som ki ou gagne, ou pa pou perdan ou. Ou pa pou perdan. Sak lane ki arive, ou tir zakat lor total som la. Ou pou tir anplis komi, ou pou tir anplis petet, ou pou tir anplis 25 000 roupi anplis. 25 000 roupi anplis, me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ma naqasat sadaqatun min mal." Ou larzan pa pou diminie, ou pou gagn barakat. Alor, lerla, sa ki pou arive, ou pou gagn barakat ladan, koumsi ou tir zakat lavans. Koumsi ou tir zakat lavans, ou kapav fer li koumsa, oubien enn parti i al pou sadaqa. Li depann. Swa ki ou kalkil li, lor sak 80 000, ou atann li fer 12 mwa, lor sak 2 mwa, ou atann, 80 000 plis 80 000, ou atann li fer 12 mwa liner, la ou tir 2,5 %, e sa tou le 2 mwa ou pou bizin vey sa, pou ki ou pa fer erer, pou pa tarde avek ou zakat, swa tou le lane, som ki ena dan ou kont, ou tir li koumsa mem. Tou le de dan ou lavantaz. Enn li dan ou lavantaz finansierman, lot la li dan ou lavantaz kote axirat. Savedir, pena okenn inpozision. Ou swazir, ou lib pou swazir san okenn kontrint. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam. Ofet, tou letan mo'nn lir Allahumma asumu ghadan laka, faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, pou dwa sehri, e pou dwa iftar, mo'nn lir Allahumma laka sumtu wa bika amantu, et cetera. Eski li bon la? De lapar de Ser Warda. E sa, se pa niyat sa. Pena niyat ki dan fraz. Niyat nou fer, niyat se kwa? Niyat se enn desizion ferm, e ou kone ki desizion ou pe pran. Enn desizion ki kler, ki ou konpran e ki ferm dan ou leker. Savedir, lematin, avan Fajr rantre, ou konpran ki ou pe fer sehri, e ou konsian ki ou pe deside fermeman pou gard roza sa zour la. Sa se niyat. Ou pena pou lir sa bann dwa la, parski sa se pa niyat. Parski ni dan hadis, ni okenn plas finn mansione ki sa se niyat. E leswar osi parey, pena sa dwa, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, pena sa dwa la. Me sa ki ena kom sunna, kan ou fini manz oun tab, kan ou pran oun tab dan ou lame, ou dir bismillah, ou manz li. Kan ou fini fer iftar, ou dir, "Dhahaba adh-dhama'u wa btallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah." Sa hadis la, sa se otantik. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir, "Dhahaba adh-dhama'u wa btallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah." Ki vedir sa? Dhahaba adh-dhama'u, alor donk laswaf finn tegn. Laswaf finn ale. Wa btallat al-uruq, ou bann lavenn finn regonfle. Savedir inn rafresi. Wa thabata al-ajru insha Allah, e larekonpans divinn finn asire insha Allah. Larekonpans divinn finn asire. Sa, ou kapav lir li apre ki ou'nn fer iftar, insha Allah. Kestion swivan. Depi peti, mo obzerv roza e mo fer zefor mo bizin pou fer Ramadan kom laplipar. Mo'nn erit di diabet par zar de, vedir, atraver lafami, dan disan. Mo sou medikaman, alhamdulillah. Dernie 3 an, mo santi ki sa afebli mwa pandan Ramadan. Me kan mo redwir, mem kan mo redwir mo medikaman. Dezieman, mo ena enn problem dizestiv, kot mo gagn bann lefe kouma lestoma lour, lekor, e mo gagn, et cetera. E mo gagn latet fer mal, mo pa anform. Mo ti fek fer enn gastrokopi, me alhamdulillah, pena nanye, me dokter inn dir mwa bizin manz dan ler. Par moman, mo pa kapav res roza, e sa fer mwa vreman sagrin, akoz mo pa reysi gagn sa sawab dan lemwa beni. Ki ou konsey mwa dan sa ka la? Eski mo ti pou, ki ou konsey mwa, mo ti pou plan pou res kan mo kapav? Se sa lideal, sa ki ou fer, ou dan ka kot Allah subhanahu wa ta'ala finn egzante ou. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Alor, donk, selwi ki malad oubien an vwayaz, ki li gard li dan lot zour, me selman, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, selwi ki pa kapav, ki li fer tir fidya. Alor, dan ou ka, ou bizin tir fidya, ou pa neseser garde. Me le mie, sa ki ou fer, ou garde, ou fer ou sehri, ou garde. Ou fer lintansion, ou garde. Kan ou trouv ou pa pe kapav, dan lazourne ou pa pe kapav, ou pe koumans malad, ou kas li. Si ou kapav fer koumsa, li tan mie. Si sa pa pou afekte, pa pou anpir ou sitiasion, fer li koumsa. Ou garde, ler ki ou pe trouv ou pa pe bien, ou kas ou roza, ou fer li. Me sa se enn opsion. Me selman ki si dokter, parski dokter pli konn lasante ki enn dimoun ki aprann din. Si dokter pe dir ou bizin manz dan ler akoz ou problem gastro, e ou ena diabet, ou bizin bwar bann konprime dan ler, alor donk, dan sa ka la, ou bizin pa gard roza, plito ou tir fidya. Allah pou, inshallah, pou donn ou rekonpans, parski ou lintansion li prop, ou ti abitie garde, inshallah, ou rekonpans li asire, inshallah, parski Allah li zenere. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.